qui se passe. Venez. Que les gens, ils sont en train de dire qu'ils sont en train de refuser le visa. Deposit barque déjà on est bien les deux millénaires. Même refait ma cache sur le passeport. Ils utilisent ce qu'on appelle le mail bombing, c'est-à-dire qu'ils bombardent le site de TLS Contact, qui s'accapare automatiquement la prise de rendez-vous. حنا دوكا كيما رانا خدامين ورانا نعسو في لي رونديفو باسكو يفتحوا ما باش يفتحوا 5 مينوت بوندون 24 اور سمعتك الفو كو تسوا توجور تهز فيهم دائما يفتحوا سيت اكتيفيتي تو تافي ايليغال بروبليم راه في الشعب الشعب يحب فرنسا يحب يدفع فرنسا يروح كاع لفرنسا Si on voit un ensemble de jeunes, يعني يديروا دي شين طول الوقت في لي زومباساد اكسيترا، سي سي ليماج دو مال الجيري كي طونجو سي. قالوا لي بالك نحرق نروحوا ما نوليش. J'étais un peu sûr que j'aurais le visa. Est-ce qu'on a respecté sa dignité?